Ke a leboha ntse o ina le nna lenanong la ka la Chefter The Queen of Talk Show. Ka jeno ko tshwaretse mothehi a hlwahlwa kwana dithabeng tsa QwaQwa thaba di mahlwa ya thehileng dinare tsa QwaQwa e leng sehlopha sa bomme se setle ba itereka haholo. Haholwanyane fela ke tla mo dumela hore a itsebise hore na yena ke mang le hore sepheo sa bona na ke sefeng. Mme Malerato ke o amohela lenanong lena la ka la Chefter The Queen of Talk Show. Sa ke le wile mme le bontate. Ke le Malerato mpena ho hla. Hantshabe. Ka nnete nna ke le wile ho tseba mme haholo. Ke mo ke se ke ikutlwa ke bua mo ke sa tshwanela ho hona ke thabile. Ke kopa o njetse fela mme wa ka hore dinare tsa QwaQwa e leng sehlopha seo se theileng. O se theile neneng mme sepheo sa hao e ne le ho etsa jwang? Mme sehlopha sa dinare tsa QwaQwa se theilwe ka 2004 ka May. Ke bona ke hore le bomme fela ba ntse ba taba ba solla ke hore re kala le mashano batho ba bana ba re hloya. Jwale re be re itjwetsa le bomme ba motse ga ha ke re etseng ntho e itseng bomme ma ga dumellana le bomme ka nnete ho hlela hana jwa tsa ntse re tshwaraneng ka matsoho. Ke a iteboela ba ga tuba le ho ja mara ha re kganna ka thata ba ngane ha re na lona le keno ha re na lona leng e phela le ha fela ka ra bitsa ra thola pele nga tse ba re fante mara bomme ba ka le ba mamedi re batle le batle ho no ke tsoka mehla ke ha ke hloke ho jwetsa wa tseba ha se re apere re ba le batle ha o bua ka seaparo sa lona ke kopa fela o ko eme ge le bone hore na pele le ka la re binela ha re le bona le apere jwang o kon tlhalosetse fela mme wa ka hoba mona ke a bona hore ke seana magena empa a ko itlhalose moaparo ona wa rona ke moaparo wa bonkgono wa kgalone o thuke thibete o ka nna wa ema mamiri hle go bona ha ile hona sentho motho ka njetsang yona ke tshoka mehla ke rena re na o ka etsa ho bana re ha ka e phephetsa tla o kutela yo la hlamo sa tsebeng teng mo ga ka ke khabile ka ntho ke ena ntse ke mona ke eng o itse ke thibete hona ke thibeta ka hodimo ke blouse ba teng o bitsa joriki ko be ke ya pereng ke ko ba ya marena ke rate ba ke pisana khale marena tse ke sena le keno ke seana marena ntona ke nare ene tro uwe nare ko bene ke ya pereng hlohong mme o gwetse hlohong ke ka tiba e re yentseng ka lesela la yona thibeta enana ebe le re etsa dipilisi re tle tshwane le joriki ya teng re be re hlaba ka dikoti spele bon khona ba re ke dikoti spele rona re ke dipele tse ntsa tse tlang re kentse di file ntho tsa setso a ko re teletse mme wa ka ke re bone kubo ena ya nare o ihlalosang hala la ache ga le bua mme wa ka ke kopa o nhlalosetse he hore na lona le bomme ba etsang jwang ke kopa o ka nna dula fatshe fela re tsebe hore na bonono ba lona ke eng Hona bomme le bontate ba ka re tumme ka ho khina re tumme ka le dingwana ka nnete mokgibo mona ka nnete ke tshwere di a fasana tsona ka nnete ke rate rona ka re di a fasana motho a sa tsebeng hore na mokgibo ke eng mohlomong re mokgibo ke eng le nalane ya mokgibo kapa ditaba tsena tsa lona e qala ho kae mokgibo ke eng a sa tsebeng ka taba tsa mokgibo rona mokgibo ke mokgibo ha o etse ho yengwe mokgibo wa ho tlajwa ka mangwele fatshe bomme ba dula fatshe ba hlaba ka mangwele bana fatshe ba sa maisa mahetla le molala e se mahetla le molala re bona molala wa mosadi na o tswa jwang jwale o la bua hape le ka le dingwana ke mmino kapa ke eng le dingwana ke mmino iketsahallang kae kapa kae haholo ha ho thibontate ba ya thabeng kapa bomme ba ya thabeng ke ntho e sa pateng ha se patuwe ntho eno no ke ntho e bomme ba iketsetsa ba ibesetse difola bona o tla motho a yang a sa yang thabeng le a ideng thabeng a tlo itshebelella gona bomme ba etsa eng ha se patuwe le dingwana oho batho mohlomong ba ka ratang hore ba le meme le tlotla le ba etsetsa ditaba tsena tse ntle tse o qetang ho di hlalosa ba le fumana kae jwang batho ba re batlang mme wa ka ba ka re try number phone tsena tsa 072960 3218 o tla go thola ka monate one ka mofuthi ene ba tla thola nna Malerato ntse ke di itsege Malerato wa nnete ke tsemo kwata ke tso etsa ba ka ke hona ho di etsa ho no fela di ka mahetla gore le ha le mane ke re ke etsa ntho ne o thunke di ngwana
bona motho ona o etsa ntho ya rata ebile a e thabela mogwera ke rata ntho tsa setso ke betse ka ga setso ke ebile o mme ya motle wa QwaQwa mme ka ke kopa nhlalosetse fela hore na o hlalositse hore lebile le kgwebo ya ina ya bonono le boqhetseke jole ke batla ho tseba hore jolo ka ha re tswa dilemong tse pedi tse ileng tsa re sulafaletsa maphelo le makeno a rona mahae ditjhelete di letsa sekama e ka ba lona di le ameha jwang ka nnete mme re ameile ha bohloko banyane ho sena mo re bitswang teng le hae ba mangateng ana la ka tsa go bitsa ona ka re bitsa mohlomong re lebane ho a sheba moaparo fela le ho phetha mosebetsi wa hore re hate mabaka ka nnete re thefuleile ha bohloko ka nnete ba ha holo sentse le sa sebetse re thefuleile ha bohloko mme jwale ka nnete re a kopa botle le ba re mametseng ha mpa ba etse rompa ba re thuse ka ntho tse re shota ka ntho tse ngata re rata hore ke re kgabe ka bothaba ba rona auhle ke le buila holo hle Mme Malerato le wena mmuhi mo hae ha ibe khotso ke a le leboha bana le